Rvgaq tø̀m zaqlè wa nø nv̀mpùcé dø mvyǿ dø cúnshaq í we svng lvpat tiq lv́ngcè taq Rvwàng wa we dvcìcè pv́n mv̀ndø̀mø Gvray svng noqshà Yesu Kristu nø chutchv́ng angkàng í we tewa vtoshì lún bǿshà. Kàru dvcøp dvgø we dvtøp tvlíng dvzashì we Gvray shòngnøt dvcì shòngnøt dv́nzø̀ng nø Gvray mòngkà nvng shvring zàywà dèní nøngmaqí vtō lúni yuni yuyà zø̀mlà ngí Gvray svng shvring lúni we Jejú svng oqà wà mvdv̀ngshà. Rvcv́ng rvnø dvjá ang pv̀npv̀n dvhø shagóng rvtø̀ nøn mvcø̀n tvleshì nø dèzaqshì bø̀shà we kàru shvré pè laq svng vpø̀ íe shvring íe dvgùng zì oqà wà íe. Rvgaq tø̀m zaqlè wa nø nv̀mpùcé dø mvyǿ dø cúnshaq í we svng lvpat tiq lv́ngcè taq Rvwàng wa we dvcìcè pv́n mv̀ndø̀mø Gvray svng noqshà Yesu Kristu nø chutchv́ng angkàng í we tewa vtoshì lún bǿshà. Kàru dvcøp dvgø we dvtøp tvlíng dvzashì. Mvrǿnkéò we dvmv́nkà chø̀m vwvt bv́ngkà kèní yv́ngshì we rvgaq móngdàn svng dèjaqò nì wà tan yv̀n wà rvt nøt gø shàn rae. Shvngǿr màjà vsháng nv̀msvr mvtúshaq rvt ngà mvwà yv̀n wà gø hèlìyøt hǿngcè yv̀ng vyà ná mì. Zorzor vzvt hwáng kèní chø̀m vdòng kaq cvr we nv̀mshaq mòngzø̀le. Nv̀rni wàlv́m màvl vbàn vkop maqí le yà ngà. Sasvna tuq ráì, gálòng cvr ráì. Mòngkà vtō lúnì kèní Rvwàng døngtáng nø tòng aq lú nò shvpè dø í ráshà. Ngø̀rngun shaqrì jǿng ráì. Mònggá wàngcèrì làngdø̀ng vshv́rshì padø í ráshà. Rvcv́ngcè dø̀ngku lvpatrì shøtshú dvnglún mvrùl svng lv̀ngdùn èdùnà ráshà. Gø̀nshaq mòng Gvray mvshǿl tøp wa laq tá dá rò wa kàru vrvng bv̀nlì wà ráà. Mòngkà bok gø tèlí ngà ráshà. Dèni nøngmaqí vpǿì we svra pè ní dang taq pònghìng Gvray jejú shvri ngìe. Gvlø̀mshøl cèrìí mvyv̀ng dá rì we sasvna bv̀nlì svng dètut ráshà. Kø̀nì móng ètuk yv̀ngshà, paqzí bvnyarì èlá yv̀ngshà rì nø dèni nøngmaq dvpvt í ráì. Gvray bv̀nlì taq lvpat nv̀mtan høq dèzaqshì bǿshà. Nøtnang mvcø̀n kèní vtv́ngshaq oqà wàìe. Rá tiqkvt wà vwv́ng mvgvm lvpat rvtø̀rì èzíshì ráshà. Vdè nøt wáshì bv̀nlì taq ènúngshì ráshà. Rvcv́ng cèrì nø cúnshì we mòngkà zaqshøp laqshøpshì dvr wa we svra pèníò shóngnøt kadvngshì vnvp ráì. Vne gø èjúng bǿshà, vgō ni gø èmùng ráshà. kàru chv̀ngla nø nøt taq kangdø̀ng shvran dø ètàmshò nø rvmù shètok ráshà. Rvzaq bv̀nlì taq nøt nø ciq rang dø shèyv̀ngshì bǿshà. Shóngnøt cø̀mlàng nà watshò sórí gi gi natni dèkv́ngshì bǿshà. Vdè chø̀m vsvngrì dvpvt wá a vdùrì màwá dèjé bǿshà weí chø̀m vsvngrì kaq nøt nalv́m gø kadv́ngte vhǿm vdu bǿì we màshá. Svra pèní svng dìzø̀m bǿshà chø̀m vsvngrì mvdv̀m gvray ìshøt káshaq vtoshì laq lú nò. Gvray bv̀nlì nø chø̀m vsvng nvng dvgá vsvngrì wa màrvwìng bv̀nlì íe. Rvgaq chø̀mpøt taq tiqchàm v́l vdu rvtø̀ taq ngø̀rngun we, ring we, shø̀rchòng we, dvbùshv̀ng bv̀nlì taq èzø̀mshì bǿshà. Shóngnøt kèní kǿng vtøp dvzaqshì vsvng tiq gǿò vgo mù ngí ngø̀rpòng ríòe. Dèní oqà wa nø tní shòshò wa vjú rø tnì dvgù taq mv́n gvrayò dv̀nshóng we jejú nø tø̀r dø laq ràm daqò. Svrǿng go mùng lvpat taq mòngzø̀l jejú leq lúnshò, gǿngzø̀l mvngú leq lúnshò, muqlàng svng èyà ngò nì kàngpòng shvlá yv́ngshìe. Gv̀mdì vdv́m kèní èyà ngò nì rvzì yv́ngshìe. Dvcìò mvngø̀m rà nø mòngkà íe. Mòngø̀r kà taq caqshì ngø̀rngun gvlø̀mshøl cèrì téwa laq zvr dvr. Cv́ngzà lvpat rì laq vnvp dvr vmvng pvlacèrìí chv́nglv́m jejú laq lú nò. Rvwàng móng nø shèm wvt wvtná mì. Kø̀mbv̀ng lv̀ngjòng rì gø nv̀mcì wvt cøqlv́m tvnlú dvgǿshì nìlà íá mì. Nøngmaq móng lv̀ngcha rì vnvp mvshǿl gø dèmènà náshò nì. Bàngzì vyan we rvgaq mvdv̀m taq vdè mvshǿlí ècà nìe. Nøngmaqò angni rì nø rvmè dø vyø̀e. Tvng mú màvl we lvpat nà rì gø ang pvrá taq dìe. Lvpat angni svng zǿmsháò we tvnècè tiq gǿ mvshǿl nø gùnglv́m v̄le. Shóngnøt nvng dvzaqshìnøt vl cv́ngzà tiq gǿ nø shvtok mvgǿmshì we hang tiq gø̀m íe. Pvngrv́m cèrì bv̀n taq dvbùshv̀ng bv̀nlì gø téwa laq bung dvr dø̀ngshv́l dø̀ngpo wa we rvgaq mvpìm yabv̀n taq gvray bv̀nlì svng kǿng vtøp dèzaqshì bǿshaq dang dvtan mvrǿnkéò we oqà wakà mùng we rushvp mvdv̀m vkà ngò we yayv́ng nà ròe. Yehowa ang mv́rshór lòng jejú nø svra pèní lvpat taq kadvgvp gø laq vl daq. Amen. Rìng vchvng we nø Gvray ang bv̀nlì íe. Te vchvng we bv̀nlì taq dvzømshì lúne. Shànshér mòngkà bok nvng pø̀n kàru rì gø rø lú nìe. Gvray pè Jejú svng oqà waí nø shvringe. Gvray íe nà Jejú shvring íe. Dèní nø shvngø̀mré rvt svng cèrì dvgùng shvring í nø júrø nìe. Gvray pè røt kà ètashà, ètashà. Dvbùlv́m angní dèní laq lún bǿshà. Taq muqlàng kèní Gvray zí we íe. Shvmvn Jejú nvng ìshøt zøng angní íe. Rvgaq mvdv̀m taq lut mvdaq angní íe, angní íe. Shagóng svrøng nø mvjòrlv́m vl nìgø, shànòng bø̀n zíshú kàngpè Yesu ang v̄le. Gomung nø shà vnøn rà nèí mvyv̀ngshì rà nìgø, Gvray nø svra pèní nvng vl nø cv̀m mvrà. Vpø̀ì we Gvray wa yagø mì, Gvray mvrdv̀ng taq dvgùng shvringe, nvshø̀m dvbù we angí íe, angí íe. Dvgvni Gvray mòngtuq mì ní taq, Gvray mvrdv̀ng taq svra pèní svng, Gvpèní dvgùng shvring we vl daqe. Weni taq tewa dvbùlv́m lòng vl daqe. Haleluya. Mòngzø̀l nø gø̀ngzø̀l dø vl nø lelun shòng. Nìrv̀m zø̀mdv̀ng pv̀ng í shø̀l Gvray í zí dv́ng. Shagóng gø shìshv̀n nø pà mvrà zø̀nshì lúnlv́m dvpvt. Rvcv̀ng cèrì shvngbeí jùrø̀n dvbàng íe. Vpø̀í we svra shaqré pèní svng, oqà wa í nø zàywá yagø mì, Gvray mvrdv̀ng taq dvgùng shvringe, nvshø̀m dvbù we angí íe, angí íe. Dvgvni Gvray mòngtuq mì ní taq, Gvray mvrdv̀ng taq svra pèní svng,